секунд. Вот, вот, вот. Вот. Они хитрые. Вот. Хитрые. Значит, 7,62 его начинает прям выкидывать. Вон, вон. Девушка сейчас вот на ответственную не зайдет, ребята увидят его, начнут мочить. А это не наш? Это не наши. Победа? Вон, видите, вон небо. Вот они пытались, там личество тоже нашли, еще одного. А вот они двое уходят. А вот, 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 вот. Вот заружка. Слушай, а быстренько возьмем, да и все. Поедем оттуда. Да. Здесь долго не интересно стоять. Гафури районынан, Талпар авылынан булам. Ниндәй батальонда хеҙмәт итәң? 622 противотанковый артиллерийский дивизионда хеҙмәт итәм. Мына беҙҙең Республика Башҡортостаннан гуманитар помощь алып килде. Шуларны үҙебеҙҙең дивизионға йыш ҡына, йыш ҡына килеп тора. Һәр ваҡыт рәхмәтлебеҙ. Барыһы ла етә, Аллаға шөкөр. Еңергә, еңергә тип кенә барыһы ла тырышабыҙ. Ауыр ваҡыттарҙа була инде ул. Ауыр ваҡыттарҙа нимә ярҙам итә инде? Аллаға, Аллаға табынып тырышабыҙ. Шунда бергә дуҫлар менән обстрел башланһа, бер мөйөшкә блиндажға ултырып алабыҙ да шунда бөткәнен көтәбеҙ инде. Юҡ, үкенергә, нимә тип үкенәң инде? Хоҙай шулай яҙғас, тормош шулай булғас. Бер нимә эшләтеп булмай. Ама еңеүҙе, еңеүҙе көтәбеҙ. Наша махсус хәрби операция тамамланғас, Алла өйгә ҡайтҡас та иң беренсе нимә эшләрһең? Алла бирһә, үҙемдең, үҙемдең карьерамды развивать итеп, Алла бирһә, өй төҙөп үҙемә, әсәйемә ярҙам итеп, шулай тормош көтөрөм инде. Сәләм Талпар ауылына һәр берегеҙгә лә. Алла бирһә, еңеү менән ҡайтырбыҙ. Башҡортостан Республикаһынан беҙҙең Республика Башҡортостан башлығы Радий Фәрит Хәбиров иң беренсе мәсьәлә итеп ҡуйыла бит инде беҙҙең һуғышта ҡатнашҡан егеттәргә ярҙам күрһәтеү тураһында. Бөгөн инде бына бер нисә ваҡыт элек кенә бында булып киткән инек. Тағын беҙҙең халҡыбыҙ ярҙамға ҡуллы бит инде, барыһы ла ярҙам итергә тырышалар. Бөгөн автомобилдәр, хәрби ҡораллар һәм башҡа әйберләр белән килдек. Егеттәргә һәр бер үҙҙәренең хеҙмәт иткән ерҙәренә барып етеп, уларына тапшырырға тип. Бөтәһенә лә рәхмәт әйтәсе килә. Беҙҙең ярҙам егеттәргә бик кәрәк. Улар менә килгән һайын үҙҙәрен өйҙә булған һымаҡ хис итәләр. Был беҙҙең һыҙыҡ артына 22-нсе гуманитарный груз волонтерский штаб предпринимателдәрендә әлеге ваҡытта депутатский корпус ҡоролтайҙың ныҡ ярҙам итә. Теләктәр шул инде, иҫән-һау ғына йөрөп ҡайтһындар. Беҙ по возможности надежный тыл булып, ярҙам итеп торасаҡбыҙ. Мин позывной Монгол, үҙем Уфанан. Нисек килеп эләктең бында? Ну, мин иптәш егеттәр, туғандар, бүләктәр киткәс, нисектер һәр бер кешелә патриотизм тигән өмөт бар бит инде. Минеке лә шулай уҡ инде. И шуңа күрә военкоматҡа барып контракт подписать иттем. Үҙ теләгең менән килеп еттең инде. Эйе. Ҡасандан алып бында? Майҙан быйыл. Нисек хәлдәр, обстановка, егеттәр нисек? Егеттәр ныҡ һәйбәттәр, бөтәһе лә, нисек әйтәм инде. Плачевныйҙар. Бергә служить итеүе, как бы, удовольствие тип әйтһәң дә була инде. Беҙ һәр беребеҙҙе беләбеҙ, поддерживать итәбеҙ. Туғандарға, уларҙың туғандарына, минең туғандарға ҙур итеп рәхмәт әйтәбеҙ инде, что беҙҙе поддерживать итеп, Нахар уже семьялар беҙҙең аралашып йәшәйҙәр уже, бер-берҙәренә ярҙам итеп. Бөгөнгө көнгә менә УАЗик алдыҡ беҙ. Беҙҙең взводҡа ныҡ ярҙам булды инде. Особенно рәхмәт тип әйтәһем килә госсобраниеға, ҡоролтайҙың. Үҙемдең семьяға, туғандарға, иптәштәргә, руководствоға күп итеп сәләм әйтеп килә. Ул һеҙгә рәхмәт. Беҙ обязательно ҡайтабыҙ. Долгожданный гумканы килде, Аллаға шөкөр. Малайлар помогает итте, менә төяшкәннәр, обещать иттеләр, бөтен нәрсәне әйттеләр. Шәй бирҙеләр, обещаниелар. Ул Фархат Ишматович и Марс Фаритович. Алар сельхозтехникалар шул гумкаларны грузит. Постоянно помогает. Итәләр, дисәң, бөтен безотказно итәләр инде. Тырышалар. Аларга ҙур итеп рәхмәт итәсем килә. Республика ныҡ помогает беҙгә. Аның поддержка булған беҙгә еще да еңелерәк тигән. Как будто беҙ не воюем, а дома беҙ. Не воюем инде. Асы күп белмәйбеҙ. Вот. А былай алар булғас, поддержка булғас, беҙгә еңел. Вот, шуның өсөн барыһына да рәхмәт ҙур итеп. Сәләм Башҡортостанға күп итеп. Башҡортостан алға! Бына республика халҡына һәм дә инде Радий Фәритович һеҙгә ҙур рәхмәт. Беҙгә бына һеҙҙең көсөгөҙ, һеҙ беҙгә ебәргән гуманитарный ярҙам бына килеп етте, бына егеттәр килеп етте, һеҙгә ҙур рәхмәт. Шулай һеҙгә йөҙөгөҙгә ҡыҙыл килтермәҫбеҙ. Еңеү беҙҙең яҡтан булыр. Нисек әйтергә инде? Тыл ныҡ булды һиңә, ал яҡта ла ныҡ буласаҡ. Беҙҙең егеттәр бында намыҫ һаҡлап тигәндәй хеҙмәт итәләр. Улар бына башҡортмон тип башҡорт халҡын йөҙөнә ҡыҙыл килтереп йөрөгәндәр бына араларында пока минең ошо осраҡта минең взводта булған егеттәр килтергәндәре юҡ әле. Бына бик улар өсөн дә мин бик күп рәхмәтлемен. Беҙҙең яҡтан хеҙмәт итәләр Илар районы егеттәре, Баймаҡ районы егеттәре. Салават Юлаев бына алып әйтәйек инде. Шул Салават Юлаевҡа бик тиңдәш булһындар инде. Шулай әйтәйек, бына беҙҙең герой еще Муса Гәрәев, тоже башҡортмон тип ул бик алға ынтылған бит инде. Также бына Шайморатов генералды телгә алып үткәндә лә була. Башҡорт яугир егеттәре бөтәһе лә шундай көслө һәм дә инде алға ынтылып торошлай халҡын, ерен биргә дошманға бирмәҫлек шундай егеттәр булырға тейеш тип уйлайым. Тарих буйынса алып ҡарағанда ла никогда ла бирмәгән дә и бирмәйәсәк тә. Хәҙер ҙә шул башҡорт ҡаны бында бар и буласаҡ та. Әсәйемә беренсенән сәләм биреү кәрәк инде. Апайыма, Гөлсөм Бикбулатова минең апайым була. Ул Уфала инде Башҡортостандың халыҡ артисы. Уларға күп сәләм биреү кәрәк. Һәм дә инде ғаиләмә, ғаиләм минең Челябинскиҙа, Сибәркүлдә йәшәй инде. Уларға ла күп сәләм биреү кәрәк. Дә инде апайларға, апайларым минең күп, уларға ла күп сәләм бөтәһенә лә. Шулай. Һеҙгә рәхмәт. Ҡайтырмын Алла булһа, һау әйләнеп. Махсус хәрби операция тамамланғас, өйгә ҡайтып еткәс, иң беренсе нимә эшләрһең? Иң беренсе барып, наверное, бер ергә кире служить иттермен, наверное, не дальше. Ә нишләп ундай ҡарарҙаһың? Беләм. Оҡшаймы хәрби хеҙмәтегеҙ? Хәрби хеҙмәт мин ҡандай инде ул. Шул хеҙмәт итәм. Электән дә хеҙмәт иткәйнең. Алдан да хеҙмәт итәм, электән дә хеҙмәт итәм. Әйткәндәй, егеттәргә төрлө-төрлө гуманитар ярҙам килеп тора. Ул да булһа, йылы кейемдән алып, автомобилдәргә тиклем һәм иң үҙенсәлекле бер әйберҙәрҙең береһе ул пилорама. Шулай да күп итеп запасҡа бысҡылар, сөнки ҡыҫылған ағас эсендә күпселектә осколоктар бар, шуға күрә бысҡылар инде байтаҡ ҡына кәрәк. Стоим жестко на своих позициях, выполняем боевую задачу поставленную. Поставленную задачу выполняем на высоком уровне. Значит, морально-психологическое состояние, как замполит полка, могу сказать, что удовлетворительное. Личный состав настроен очень положительно на выполнение тех поставленных задач, которые стоят. Ну и не могу не сказать о той поддержке с вашей стороны, не поблагодарить вас всех. В первую очередь, все население Республики Башкортостан, правительство нашей республики, Государственное собрание Курултай, лично главу Республики Башкортостан Радия Фаритовича Хабирова за ту поддержку, которую оказывают, материальную поддержку оказывают, которую постоянно причем. Вот только, и как раз вот в этой гуманитарной помощи тоже какая-то связь между республикой. Мы тут за несколько тысяч километров, выполняя боевую задачу, как раз чувствуем вашу поддержку. Благодарим всех. Я отлично от командования нашего полка, от командира полка, от всего личного состава. Благодарю все, еще раз подчеркиваю, наше многонациональное население нашей республики и наших руководителей. Спасибо вам всем. Наши амуры в 1812 году победили французов. Наши конники Шаймуратова участвовали в боях как раз на этой земле в Великую Отечественную войну и показали себя достойно. Ну и мы, воины полка Башкортостан, призванные с Республики Башкортостан, доказываем и докажем и не посрамим наш народ Республики Башкортостан. Беҙ инде артабан киләһе йүнәлешкә юл тотабыҙ. Был зонала бронежилетһыҙ йөрөүе хәүефле, әммә ләкин егеттәргә эштәрен эшләргә кәрәк. Алып барып еткерергә кәрәк. Тимерғәле, һөйләп үт әле. Беҙ ҡайҙа барабыҙ? Нимәләргә барабыҙ? Әлеге ваҡытта үҙебеҙҙең егеттәр яраланған госпиталдәргә китеп барабыҙ. Менә самый необходимый шул одеялдар, мендәр, постельный бельелар. Үҙебеҙҙең Башҡортостан халҡы райондарҙан ебәргән балдар, өйҙәге бешергән лапшалар әҙерләгән. Улар инде самый необходимый хаттар балалар яҙҙы. Шуларҙы тапшырырға. Минең атайым әйткәнсә, бәләкәйҙән беҙҙе өйрәтте. Ҡулыңдан килгәнсә, кемгә ярҙам кәрәк, шуларға ярҙам күрһәт тип. Шунан менә өлөшләтә мобилизация башланыу менән бер ике көн, өс көн тигәндә беҙ Архангел, Ҡырмыҫҡалы районы главалары менән йыйылып, эшҡыуарҙар менән, ауыл халҡы менән ҡулдан килгәнсә ярҙам итеп торабыҙ инде.